I'm gonna engage them. Chodźcie sobie. Wchodzimy eskę, pushing them south. Wchodzimy eskę za 5, 4, 3, 2, 1, pushing deep south. Deep eskę. I push the big stack. Big stack, please. Zabijcie to. Błagam. Słuchajcie. I kill 40 yards. I kill 40 blue army. Słuchajcie. Dobra, chodźcie zło. I'm coming to you. Cedeki masz, kurwa. Trzymajcie se. Flanki. Zaraz zobaczymy sobie. Chwilcie to, dewki. Obracam coś za 5 sekund, za 3, 2, 1. South is głęboko, teraz South is deep. Jedźcie z nim, sprzedawam. South is, obróbmy taki. Wiepcie to. We push B. Guys, they are dying, they are fucking dead, just push them. Dobra, roztakujcie się i lekko weskę, zabijcie nas, lekko weskę. To są psy, panowie, to nie jest Blue Army. To jest kurwa mój stary, by lepiej zagrał w tą gierkę. Chodźcie, cofnijcie mu, daj pushing us, dewki, zatrzymajcie. Za 5 sekund wracamy na SS, za 5 sekund, za 5, 4, 3, 2, 1, South teraz, push now, na front, South na front, push BA now, pushujcie se, wchodźcie se, olbrzymy staki, wiepcie, okej, cofajcie na press, heal na front, okej, jest wrócić, cofajcie na press, heal na front, cofajcie na press, Lusterko, kaj tu BNW? Lusterko, możemy wrócić? Heal na front? Chodźcie se, Lusterko, obracam, pushing BA, wchodzimy se, Altis, Freeze za 3, 2, 1, jest, dawajcie, wchodzę, pushing, dawajcie, jazda, Lusterko teraz, Southeast, wiepcie to. Wiepcie, pięknie, swam Northwest, heal na front, swam Northwest, pięknie panowie, jazda, cwamy, podchodźcie, czekajcie, bijemy tych nas, cwamy, lekko, stoimy, ustabilujcie się, roztakujcie, I can push in 5 seconds, I'm pushing 5 seconds, podchodzimy se, I'm pushing them, Southeast za 5, 4, 3, teraz w mojo, I'm pushing BA now, dawajcie weskę, olbrzymy tak, jest, dawajcie, push now, please, push now. I cofajcie, heal na front, cofajcie. Can you push them? Can you push BA right now? Guys, let's fighting, heal na front, głęboko heal na front. Jest na pinku, zgrupujmy się, cofajcie, zgrupujmy się, ba. Chodźcie, can you push, chodźcie, okej, cofnijcie, roztakujcie. I can push south right now, a southeast. Wchodzi southeast za 3, 2, 1, SK, southeast, now, southeast, głęboko, deep, push now, please, guys, depsy, gdzie jesteście? Cofajcie, they full pushing me right now, Cofajcie, dajcie hit na front, deep hit na front, jest na front, potrzebny hit na front, cofajcie, they full pushing me, guys, panowie, zostawiliście mnie z tyłu, podejdzie do mnie, na pinku jestem, potrzebuję pomocy, na front, heal na front, Wyciągam. Dobra, cofajcie, notice, cofajcie, Gucci, where are you, cofajcie notice, chodź notice. Yo, we have evicted on northwest. Chodźcie. Yo, we full push north, chodźcie, full push north, wchodzimy za 5, 4, 3, 2, north, full push squad, north. Wchodźcie, przybiegajcie, wyjebcie to, przybiegajcie,